أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. من يزل قبول وتمن رسول معه بالله الذي الشفينا وحبيبنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم وعلى من هو من الصالح وعلى من هو بالشيخ وسلم وسلم على الكتاب. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه وذريته وآل بيته أجمعين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف يكتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عنا وعنكم من المسلمين والمسلمات. قال مؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه بالدارين آمين. Pertama dan utama, marilah sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala dengan mengucap alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di tempat atau di masjid yang kita cintai ini, di tempat yang mana yang insyaallah mendapat turunannya rahmat dan berkah dari Allah Subhanahu wa taala. Di tempat di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan ampunannya. Mudah-mudahan berkah kita berkumpul bermajelis ini dan sama-sama kita memperbaharui niat i'tikaf kita di dalam ini masjid. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnatan lillahi ta'ala. Sahajaku i'tikaf di dalam ini masjid sunat atasku karena Allah Ta'ala. Salawat dan salam kita sampaikan kepada junjungan kita Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, sahabat dan pengikutnya hingga akhir zaman. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Menyambung pembacaan kitab kita pelajaran ilmu fikih, masih membicarakan hal-hal yang berhubungan dengan mayit. Yang ketiga, setelah mayit itu dimandikan, kemudian setelah dimandikan lalu dikafan, kemudian menyembahyangkan mayit. Rukun-rukunnya menyembahyangkan mayit, pertama yaitu niat beserta takbir
takbiratul ihram. Yang kedua, berdiri bagi yang puasa. Yang ketiga, rukunnya 4 kali bertakbir, termasuk takbiratul ihram. Yang keempat, membaca Fatihah. Yang bagus membacanya sesudah takbir yang pertama. Nah, jadi sesudah takbir yang pertama kita membaca Fatihah. Kemudian yang kelima, bersolawat atas Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam sesudah takbir yang kedua. Sekurang-kurang solawat, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nah, itu sekurang-kurangnya salawat. Dan yang akmalnya, nang sampurnanya salawat itu tadi imbah takbir yang kedua. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Naikkan situ, nang sempurnanya. Nah, disebut ini sholawat Ibrahimiyah. Kemudian yang keenam, mendoakan untuk mayit sesudah takbir yang ketiga, seperti Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Nah, kan situ tuh sekurang-kurangnya. Allahumma ghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Ini kalau mayitnya lelakian. Nah, kalau bebinian, Allahumma ghfir laha warhamha wa'afiha wa'fu anha. Jadi domirnya jadi ganti hu lakian, belinya bebinian ha. Nah, yang ketujuh, memberi salam sesudah takbir yang keempat. Dan setelah takbir yang keempat, sunat membaca Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Nah, itu sekurang-kurangnya. Nah, itu kalaunya lelakian mayitnya. Kalau bebinian, Allahumma la tahrimna ajraha wa la taftinna ba'daha waghfir lana wa laha. Nang panjangnya, nang sempurnanya apa? Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Nah, itu
Tambahan. Nah, ada tambahannya. Aman kalau ada tambahan kan? Apabila mayit itu laki-laki, maka waktu menyembahyangkan sunat kepala mayit ditaruh di sebelah kiri. Nah ini, dari kitabnya. Dan jika perempuan, kepalanya sunat ditaruh di sebelah kanan. Nah itu. Nah jadi misalnya menyembahyangkan di masjid misalnya, dilihat ya, ketudung cirinya tadi. Bilanya nang meninggal nih mayitnya laki-laki, kepalanya di sebelah kiri, sebelah sini, sebelah kiri imam lah. Dan apabila mayit itu perempuan, maka kepalanya itu di sebelah kanan. Nah itu. Syarat-syarat sah sembahyang mayit. 1. Sesudah mayit itu suci. Nah jadi syarat sah sembahyang mayit atau kita sembahyang fardu kifayah itu, mayit itu sudah suci, artinya mayit itu sudah dimandii. Nah itu sudah dimandii, ya kan? Kemudian dikafan. Nah, makanya sembahyang mayit itu kada sah kalaunya belum dimandii. Jadi mandi dulu, sudah suci. Nah sama sembahyang gaib. Sembahyang gaib itu sama. Misalnya keluarga meninggal di Jawa, aku bersungsung aja jar menyembahyangkan, misalnya mulai Banjar ini bayang gaib, tapi belum dimandii, itu kada sah. Nah, jadi mayitnya itu mesti suci. Nah, hanya disembahyangkan. Nah, jadi syarat-syarat sahnya bayang mayit ya. Sesudah mayit itu suci, artinya dimandii sudah. Yang kedua, syarat sah sembahyang mayit ini jangan terkemuka orang yang sembahyang dari mayit. Jadi kada boleh di belakang keranda. Nah, ini mayit misalnya kan. Nah, imamnya di muka sini. Nah, mayitnya tak ke belakang. Nah itu kada sah. Jadi mayit itu disyaratkan apa? Di muka. Nah, di muka pada imam, di muka pada jemaah. Nah imam berdiri, imam ini berdiri kalau mayitnya itu laki-laki, maka imam itu berdiri pas bahu. Nah itu imam deh.
berarti imam itu berdirinya banyak ke kiri. Banyak ke kiri. Dengan harapan apa? Nah, di dalam kitab itu kenapa jadi disuruh imam itu berdiri berpintangan bahunya kalaunya mayitnya itu laki-laki? Karena dengan harapan mudah-mudahan banyak ke kanan, lebih banyak kebaikannya, lebih banyak amal kebaikannya, ya kah? Lebih banyak dosa-dosanya itu diampuni oleh Allah. Nah itu hikmahnya tadi. Jadi kada sembarangan berdiri nih. Nah, amunnya bebarang aja berarti kada belajar berarti. Arti kada belajar itu ketahuan berarti belinya jadi imam mayit itu nya kada belajar itu ya bebarang aja. Yang membayangkan orang mati juga jangan tapi macam-macam. Jangan. Seberatan itu ada ilmu. Jadi beramal, beribadat itu ada ilmu. Ada kawak ada berilmu. Fakullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Setiap orang yang beramal tanpa didasari ilmu, a'maluhu mardudatun, amalnya itu mardud, ditolak, la tuqbalu, kada diterima. Nah itu hal-hal nang fardu ya kan, nang wajib tadi. Memang kada diwajibkan juga bang berdiri nak itu tuh lah. Nah, kada diwajibkan tadi, cuma disunatakan aja. Dan ada keuntungan tadi. Nah ada keuntungan bagi si mayit. Nah kayak itu maksudnya. Bukan kada soh, adalah soh aja. Nya berdiri bebarang aja tuh. Nah misalnya lelakian naturnya kan di bahu berdiri tadi, pintangan bahu. Sekalinya nya di tengah-tengah atau di betis berdiri kada apa-apa juga bang. Soh aja. Kada menjadi syarat soh loh. Kada soh aja. Nah cuma adab-adabnya aja tadi. Nah adab-adabnya itu ya kan, nah diganjar ada isi doa di situ. Gasan siapa? Gasan mayit. Nah kalau mayitnya perempuan maka kepala mayitnya itu bebinian sebelah kanan dan imam itu berdiri berpintangan punggungnya dengan punggung. Nah kecuali sembahyang gaib. Nah sembahyang gaib kalau sembahyang gaib itu bebas saja. Sembahyang gaib itu nah, kayak kita sembahyang biasa aja kita ada apa. Kayak sembahyang kita berjamaah lah. Nah kemudian yang keempat, kewajiban kita yakah terhadap orang yang meninggal dunia, yaitu yang terakhir menanam mayit atau mengubur. Sekurang-kurang menanam mayit atau mengubur mayit itu dalamnya sekira-kira jangan sampai timbul bau keluar. Dan jangan sampai dapat dibongkar binatang. Nah itu. Kalau keciuman misalnya kan, nah kalau dibongkarnya. Disunatkan dalamnya kubur itu seperdirian sahasta. Dan wajib mayit itu dihadapkan ke kiblat.
Nah, itu wajib tuh. Makanya hati-hati membuat tuh lah. Nah, membuat ketebala tuh. Nah, makanya dibukai kalau tali-talinya biasanya muhanya dibuka. Nah. Tapi ada satu riwayat bahwa Abdullah bin Mas'ud. Nah, Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an pernah sering berucap, jar Abdullah bin Mas'ud, apabila orang-orang yang mereka itu meninggal dunia dalam keadaan mabuk. Mabuknya itu bisa karena misalnya minuman keras misalnya, atau misalnya obat, atau misalnya mencobai makan kacubung. Ada sempat taubat. Nah, ada sempat taubat deh. Ya ibarat minum tuh kan kelewatan dosisnya. Mau obat lain sebagainya. Ada sempat taubat. Nah, haratan minum-minuman umpamanya mati, beliuran ya. Atau haratan minum obat misalnya kan mabuk tercampur ke sungai. Atau orang nang makan apa tadi? Nah, makan apa? Makan kacubung. Benaiknya ke atas rumah. Jadi hatap nang putih itu melihatnya sungai. Hatap nang putih itu nah. Dilihat-lihatnya pina sungai, betajun nya. Nah, tergugur misalnya mati. Nah, jadi pokoknya orang-orang nang mabuk ya kan kada sempat taubat, maka matinya itu mati dalam keadaan jahat, mati dalam keadaan hina. Nah, kemudian dari Abdullah bin Mas'ud, orang-orang yang meninggal dunia dalam keadaan mabuk tapi nya kada sempat taubat kepada Allah. Nah, ujar Sidin, apabila mayit itu dimasukkan ke liang lahat, dihadapkan ke kiblat nih. Ujar Sidin, imbah ditutupi kena pulang, ditimbun di tanah. Ujar Sidin, aku waning si bongkar. Nah, kubur itu dibongkar. Ujar Abdullah bin Mas'ud, aku kuburnya tuh waning sing bongkar. Wani sing lihati inya pasti berpaling pada kiblat. Amonnya kada bujur ujar Sidin, tatak kali ngaku. Nah, itu Abdullah bin Mas'ud. Amon Sidin tuh wani berucap gitu wati bujur tuh. Nah, cuma kita nih kada kapaluan nyom bongkar itu kan. Waspada aja. Nah, hati-hati. Ya kan, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjaga ya kan, memelihara keluarga kita, anak kita. Nah, kita jaga pergaulannya, jangan kita biarkan anak-anak kita itu bergaul terlalu jauh, terlalu bebas. Anak-anak kita itu punya kada keperluan, kada kegiatan yang baik di rumah itu. Jam 10 itu mau nyakwa simpon aja di rumah. Ya jam 9 tuh simpon aja di rumah. Mau kada ada kegiatan nang kebaikan lawannya. Simpon aja di rumah. Jangan dibiarkan anak-anak kita itu bergaul, berkawan, apalagi sudah nang sekolah SMP, sekolah SMA bisa berokok sudah. Nah, anyar SMP kelas 1 makai apa nang bekukus nang anu itu apa itu paping kah?
Kalah kuitannya kokosnya. Anak-anak kita ini Pak Ibu, kalaunya masih pendidikan, masih sekolah, munnya kawa tuh disimbah-simbah itu, jangan dibiarkannya berokok tuh, berokok, paping tuh, nang patut dipikirkan itu nang apa kita nih belinya mati. Nah, kita kuitan nih, jadi jangan tapi didukung nang maarah nang kada baik nang kada bagus tuh jangan didukung, disimbah-simbah di orang bari. Nang kita kuitan ini ya kah nang patut kita pikirkan nih anak kita ini nang kayak apa belenya kita skena meninggal dunia inya kawayu dihiga wadah kita kena paling bagus benar munnya kawa-kawa itulah. Ini impian kita bang, kita sebagai kuitan nih, apalagi bisa anak lelakian, mudah-mudahan kita nih diberi anak yang soleh solehah. Bilanya kita meninggal duduk kayaknya baca yasin dihiga kita antara sudah nang betutup toh. Baca Quran nya. Jangan sampai anak-anak kita itu kena mulai lagi mulai harus ini berokok, bila kita sudah betutup kena di pelataran aja taping Nauzubillahi min dzalik tuh ya. Makanya dalam hadis Nabi itu kita kayak ini, Nabi itu menganjurkan kadada kita ini bertinggal juriat keturunan tuh nang sugih kadada. Nang perlu benar lawan kita ini juriat keturunan tuh soleh solihah. Nah itu. Karena bilanya kita mati, idza mata banu Adam inqata'a amaluh. Apabila mati anak Adam, bilanya kita nih mati. Kita nih mati boy. Kita nih mati boy. Inqata'a amaluh, putus amal kita. Kan awal lagi kita. Putus amal kita pada awal lagi. Illa min salasin. Nah, terkecuali 3 nang terus mengalir pahalanya. Walau kita sudah dalam kubur, nah nang 3 ini nang penting kita nih nah 60 hidup nih. Kita mudah-mudahan diberi pertolongan oleh Allah, diberi hidayah oleh Allah, dibantu oleh Allah. Awal kita nang 3 ini nah. Pilih aja nang 3 ini nang mana? Nang kita kawa kata 3-nya kawa sebutin alhamdulillah, kawa 2 alhamdulillah. Asal jangan loloy lalu. Nah, bilanya kita sudah meninggal dunia, janabi inqata amaluh, putus amalnya. Kada kawa lagi kita nambah amal kada kawa. Illa min salasin, kecuali 3 nang terus mengalir. Sedekatin jariyah, sedekah jariyah. Apa sedekah jariyah kita? Nah, kita hitung-hitung nang sakira kena kita dalam kubur, aman nangaran sedekah jariyah. Apa nang kita sumbangkan, apa nang kita sedekahkan, apa nang kita impakkan. Lagi kita hidup ini ikhlas karena Allah, insya Allah seandainya itu masih terpakai, kita dalam kubur itu terus mengalir pahalanya. Ini contoh nih nah, ini langgar rasanya.
Ya kalau lah langgar jadi masjid. Ini untung benar orang-orang yang berpartisipasi, nang menyumbangkan tanahnya, nang maulahakan langgarnya, nang merenovasinya. Ini nang sudah umpama sudah meninggal dunia, ini menikmati. Nah itu ngarannya amal jariyah. Nah ini ngarannya harta nang kawa dibawa ke kubur. Nah ini nang dibawa ke akhirat. Jadi jar orang rajinnya harta tuh kan dibawa mati juga jar. Nah ya kalau benarnya tak salah bang kayak itu. Sebenarnya harta itu kawa dibawa ke akhirat, itu dibawa mati itu kawa. Iya ngarannya amal jariyah itu nang kawa dibawa mati. Itu nang kawa kita bawa mati, amal jariyah. Nah, nang kita kirim ke akhirat tuh nah. Nang kita setiap Jumat umpama membuat kecelengan berapa? 5.000, 10.000, 1.000, 2.000. Nah itu harta tuh, itu nang dikirim, itu jadi amal jariyah. Nah, jadi amal jariyah, jadi amal pahala jariyah ngaranna. Berarti tergantung kita aja, tergantung kita. Nah maulah sango nih berapa? Umpama itu aja. Monnya kawa hari Jumat tuh kawa gana membuatina 50 kah 100 kah nang banyak duit tuh digasan di sana kena jadi amal jariyah. Nah, makin banyak kita membuat, makin banyak kita berinfak, makin banyak kita bersedekah, itu banyak juga di sana tabungannya. Makin banyak tabungannya di sana. Nah, cuman didasari ikhlas. Nang kedua au ilmin yuntafa'u bih. Nang kedua nang terus mengalir amal pahalanya ilmu kita nih, kebisaan kita, kepandaian kita itu diambil manfaat oleh orang lain. Barakah kita, orang jadi bisa mengaji, bisa apa aja toh. Nah, asalnya orang kada bisa menapak terbang mal dia, kita lajari mati kita, nah terus berjalan nang bisa tadi misalnya belima ini pelajari pulang dapat terus tuh kita tuh, itu contoh. Nah sama kayak orang guru-guru mengaji ya kah, melajari Iqra kah, Quran kah, sama aja tuh. Nang kita lajari misalnya 10 hikong, mati kita nang 10 ini inya mengajarakan pulang, muridnya 100 dapat terus kita tuh. Kenapa? Nah asbabnya asalnya kita itu ilmu nang diambil manfaat oleh orang lain. Nang orang asalnya kada tahu jadi tahu, orang nang asalnya kada paham kada mengerti jadi paham jadi mengerti. Nah jadi apa aja kebisaan iya kah nang ada wadah kita berataan nih mun nyakawa tuh dilajarakan lawan orang. Nah sebahagiannya lagi napa menyukurin nikmat diberikan Allah Subhanahu wa taala baik isi kebisaan. Sampai hadis Nabi napa khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah. Sebaik-baik kamu jan Nabi adalah orang yang belajar Quran kemudian mengajarkannya. Nah mudah-mudahan kita seberataan. Nah biar nang jadi guru-guru nih untung ya Allah melajari orang. Mudahan jadi ilmu nang manfaat. Mudahan jadi ilmu nang barokat sampai ke dalam kubur.
Cuma syaratnya apa juga? Didasari ikhlas. Jadi guru ikhlas, jadi orang nang maajar ikhlas, dibari orang kakada kah? Itu syaratnya. Jadi kuncinya beratan ikhlas. Nah, bersedekah berinfak kah? Ikhlas, supaya jadi amal jariah. Orang nang jadi guru, orang nang maajar agama kah, maajar umum kah? Pokoknya maulah orang pintar, maulah orang kabisaan. Nah, itu sudah. Mudah-mudahan diikhlaskan oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, orang-orang nang ikhlas maajar jadi guru, jadi pengajar, itu tujuannya kadada dunia. Kadada dunia. Nah, insyaallah jadi amal jariah tuh. Nah, nang ketiga, bersedekah, berinfak, kadada juga nang disedekahan diinfakakan buai. Habis sehari bercari sehari, habis sehari. Ada kawa hartanya kadada. Jaka ibarat ada tuh ya jarang juga lah. Jaka ibarat celengan tuh ya rancak diitihi lah, rancak lewat gitu nah. Ada kawa maajari orang bang, ada kawa juga ilmunya ada gasan seorang gin ngalih banan itu gin kadang-kadang belinya di masjid berdua bertiga takutan masuk berdudi-dudi masuk takutan kalau disuruh orang ajan lah. Nah paman coba-coba di rumah tak paling khayal palah berdulu misalnya deh. Nah kayak apa mengajari orang ikro tiak ada bisa umpama nih mengajari Quran bacaan seorang kada beres juga. Nah apa nang diajarkan kadang nang bisanya umpama nang terakhir ini barang awaladin solihin yad'ulah berisi anak nang soleh nang mendoakan. Nah, Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Apa doa Nabi Ibrahim? Rabbi habli minas solihin. Nabi Ibrahim lawas kada si anak, kada anak kan berdoa meminta lawan Allah, Rabbi habli minas salihin. Nah itu permintaannya Nabi Ibrahim, ya Allah beri ulun ini keturunan nang soleh solehah. Nah mudah-mudahan kita berdataan ini ya kalau ulah nah kita ada bisi anak. Mudah-mudahan kita doakan anak kita mudahan menjadi anak nang soleh solehah. Anak nang selalu apa mengingat akan lawan kita, mendoakan lawan kita buai kada usah terlalu anu benar lah. Belenya anak kita itu nah ingat lawan kita imbah sembahyang itu aja kuncinya. Anak kita tuh nah bertinggal juriat keturunan nang penting mau sembahyang itu aja. Apalagi kawal lebih daripada itu nah untung ganal itu pian. Umpama ada nang mau ke pesantren nah tadidiknya terbiasa macam-macam tahu belajar ilmu apa macam sampainya kau mengembangkan ilmu pulang bah itu luar biasa pian amal jariahnya. Jadi nangaran anak-anak nang soleh ini bilenya inya beribadat pian dalam kubur dapat pian. Nah inya sembahyang dapat kita
Inya mengaji dapat kita. Apalagi anak tuh mau Rabbighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Nah, itu ya sudah tuh. Seandainya mama abahnya waktu itu diazab, disiksa, Allah angkat azab dan siksanya. Kenapa? Anak nang soleh mendoakan. Nah, itu pian. Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita zuriat keturunan yang saleh salehah. Nah, kemudian faidah besar. Nah, faidah besar ini berarti bagus benar nih. Telah mendatang dalam hadis. Pertama, siapa yang membaca qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad 100 kali membaca deh. Pada waktu sakit yang terus membawa mati, niscaya tiada dipitnah dalam kuburnya. Nah, itu. Dan selamat dari dijepit bumi dan melalui siratal mustaqim di atas sayap malaikat. Nah, ini bagus nih. Jadi amunnya kita ini umpama garing kita ini pae boy kada diharap lagi sembuh. Merasa kita ini sudah ada harapan lagi sembuh sudah. Artinya merasa sudah kita ini pacang mati juga kita ini sudah. Awak uyu sudah kada sembuh-sembuh. Nah, jadi pada waktu sakit yang terus membawa mati, cuma masih kawal lidah nih lagi membaca. Nah, baca qul huwallahu ahad sambil berabah. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Berapa kali? 100 kali. 100 kali. Bolehlah dikaridit bacanya ada bapak. Nah, hitungi berapa sudah kulihan. Sambung pulang asa 100. Nah, maka orang ini yang membaca ini apa? Lepas daripada fitnah dalam kuburnya. Apa fitnah dalam kubur? Pertanyaan munkar nakir. Kemudian selamat daripada dijepit bumi. Nah, bumi ini kada mahimpit kena nang kisah dalam Quran apa? Ini tulang belulang kita, tulang rusak kita ini berselisih kene. Bilanya orang-orang nang pendosa, orang-orang nang maksiat. Dan melalui titian siratal mustaqim di atas sayap para malaikat. Nah, artinya apa yuk? Artinya selamat orang ini. Nah, jembatan siratal mustaqim, iya kah? Nang ujungnya adalah bilanya sampai surga. Mudahan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulai kita sakaratil maut. Nah, mudah-mudahan kita ini di dalam kalimah nang mulia, kalimah la ilaha illallah. Nah, ini pang latihannya kita imbas sembahyang tuh baca 3 kali, imbas sembahyang baca 3 kali. Mudah-mudahan naik kena ya kalau lah. Barakat lidah nih terbiasa. Nah, lidah nih terbiasa ya kalau lah. Nah, membaca zikir tadi mudah-mudahan naik. Mau tahu ucap la ilaha illallah. Maka jaminannya luar biasa nih. Bilanya kawa mau ucap la ilaha illallah masuk surga bigairi hisab pulang. Nah, nyaman benar tuh.
Nah kemudian seandainya lidah ini sudah keluh kada kawa lagi, misalnya karena mudah-mudahan hati ini, nah hati kita ini disuruh juga sebenarnya, hati kita ini nah hari-hari banyaki mengingat lawan Allah. Nah kayak apa caranya? Nah dikonek akan di dalam hati kita ini sudah ada, di dalam hati kita ya, kalau sini sudah ada bunyinya tuh nah Allah Allah Allah, jantung kita nih nah Allah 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 tuh sudah ada. Nah jadi dikonek akan hari-hari nih nah mengingat lawan Allah. Jadi seandainya lidah ini sudah kada kolbo ucap, nah di dalam hati barang kena Allah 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 Allahnya. Itu sama aja tuh Pak. Bilanya orang meninggal dunia lah kada bau ucap, tapi di dalam hatinya nana Allah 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 Allah. Nah itu sama aja tuh. Bigairi hisab juga nya, tanpa dihisab. Artinya tanpa dihisab tuh apa? Langsung masuk surga. Nah itu. Nah makanya dilatih terus tadi, lidah kita lagi hidup nih dilatih. Nah banyak la ilaha illallah, la ilaha illallah. Nah kemudian apa lagi? Hati kita. Nah kemudian apa lagi? Napas kita. Napas kita ini kita ketahui atau kada kita ketahui, napas kita ini zikir aja hari-hari ini, setiap saat, setiap waktu, bahkan kada terhitung, kada hitung per detik lagi kada. Napas kita nih nah, bedanya kita menapas ya kalau nah menarik turun naik turun naik turun naik turun, napas kita itu zikir aja tuh. Bedanya kita menarik ho bojonya minyak turun Allah, zikir kita nih. Napas kita nih, kita bernapas nih kan naik ya, kalau naik turun kada ada turun naik. Naik kalau nah naik, nah kita menarik napas, nah kita menarik napas tuh bunyinya ho, minyak keluar Allah ho Allah. Nah tapi jangan digiringi jar guru sekumpul, jangan digiringi. Kalau misalnya menarik ini ho ya Allah ho Allah misalnya, jangan digiringi. Terus sekedar diketahui aja di hati, jangan digiringi juga. Kenapa? Bila digiringi panasan jar ya, penyarikan. Nah, jadi sekedar diketahui aja napasku ini apa, turun naik ini apa, ho Allah ho Allah, itu sekedar diketahui aja. Nah bilanya kita sudah tahu napas kita ini bilanya naik itu ho, bilanya turun tuh Allah, kita dalam guring tuh zikir udah. Kita tuh guring. Nah kita diguring. Sebelum guring kita misalnya tahu sudah. Nah napas kita nih bilanya naik ho, bilanya turun Allah, tahu sudah kita. Nah tinggal merasakan aja lagi, merasakan. Artinya napasku ini berzikir. Nah, jadi orang ini otomatis sudah bilenya guring jam 9 sampai subuh tuh berzikir terus tuh. Alhamdulillah. Nah, jadi syukuri bernapas tuh. Jadi batang tubuh kita ini, boy, batang tubuh kita nih pala itu seberatan berzikir kepada Allah. Nah, sampai nih ke bulu-bulu awak nih berzikir lawan Tuhan. Nah, bertasbihnya berzikir lawan Tuhan, memuji lawan Tuhan. Nah cuma kita kada tahu beneran apa zikirnya ya kada. Nah cuma nang nyaman, nang nyata-nyata nang kita tahu napas itu aja gin dulu ya. Kalau mata nih ya ada aja juga nya memuji Tuhan. Telinga, nah itu luar biasa tuh pianto. Nah yang penting kita tahu lah dulu kan. Nah jadi munnya kita sudah tahu nih nyaman, boy, bye.
Kita misalnya di rumah sudah uyuh, sudah garing nah. Nah, berzikir aja nih. Nah, berzikir aja. Jangan kita aduh. Aduh, mati. Jadi bilinya uyuh, bilinya garing tuh jangan tapi banyak bapender. Jangan menggaduhi dunia lagi, jangan menggaduhi harta. Cukup aja lagi sigar, lagi gagah, lagi hidup manui harta. Bilinya sudah hinga-hingap itu ikhlasakan aja lagi. Bawaan apa? Nah, banyakin berzikir aja lagi. Banyakin berzikir. Banyakin berzikir. Nah, itu pertama adalah 100 kali qul huwallahu ahad. Nah, mudahan diingatakan nenek. Jadi kena neng di keruing nih. Bilinya ada pina garing pina uyuh itulah. Takuni ya. Sudahkah membaca qul huwallah? Mapai kam aja aku kedah mati jar. Nah. Biasa tam. Atau misalnya lah jar Nabi nih, man shalla alayya qula yaumin alfa marrah lam yamut hatta yubasysyirahu bil jannah. Ujar Nabi, barang siapa bersalawat lawan aku 1000 kali sehari kada dimatiakan dahulunya kecuali nya melihat tempatnya di surga. Nah, tempayakan surga lo nya mati. Jadi pilihnya orang amalannya salawat nih, kuat salawat lah. Kuat salawat amalannya 1000 sehari misalnya amalannya nih. Qul yaumin alfa marrah, setiap hari jan Nabi ya kah 1000 kali sehari. Inya tuh kada dimatiakan dulu kecuali nya melihat tempatnya di surga. Jadi bilinya orang tuh amalannya sholawat ya kah elangi aja melihat surga kada sudah. Nah, bilinya balom berarti lambat lagi matinya. Itu amalannya sholawat ya kan. Nah, kemudian yang kedua faedah besar apa? Siapa mengata la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. Apa tadi? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin. 40 kali waktu sakit. Nah, waktu garing. Kemudian mati. Nah, ini lain amalan anu lakas mati kan adalah. Cuma ini kan membaca 40 kali waktu sakit. Nah, waktu kita garing tadi. Ya sama aja nih. Jaka ibaratan tuh garing ini ada diharap lagi sembuh. Nah, membaca la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin 40 kali waktu sakit. Kemudian mati niscaya diberi pahala orang yang mati syahid. Untung bener nih pian. Napa yuk balasannya lapas juga siksa kubur orang mati syahid nih. Nah, lapas siksa kubur. Ditakoni malaikat kada. Kuburnya kena kada kadap. Kuburnya kena kada sempit. Nyaman tak? Jadi siksa kubur itu pertama apa? Pertanyaan munkar nakir. Jadi munnya orang dalam kubur kada ditakoni malaikat, berarti orang tuh apa? Lepas siksa kubur. Fitnah kubur kadang. Kemudian apa? Kuburnya kada-kada tarang kuburnya. Rasa luasnya, rasa lapang, nyaman dalam kubur. Ngeri juga kita melihatlah. Makanya sunat bejingok jar. Minyak orang membuat kita sunat bejingok dalam kubur tuh. Lihatnya di kamar luas benar kalau lihat di kubur. Semuat awaknya ya. Bayangkan pian di situ sarongan kada ada mengawan nih. Nah, kemudian apa lagi? Himpitan kubur. Nah,
Jadi kita dikubur itu apa? Gelap, sempit, sendirian. Siapa nama ngawani kita? Amal. Nah, amal nang mana? Amal-amal kita nang soleh, amal-amal kita nang baik. Nah, itu nama ngawani kita di dalam kubur. Nah, kemudian mati syahid, ya kan? Wallahu a'lam bishawab. Nah, ini yang bisa kita baca, minta halal, minta ridho, ampun maaf dunia akhirat ambian beratan. Mudahan kita panjang umur, berkah umur, sehat badan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menyembuhkan kita dari segala penyakit, baik penyakit zahir, penyakit batin. Mudah-mudahan nang garing, nang sakit disembuhkan Allah. Allah angkat penyakitnya, Allah angkat sakitnya. Mudah-mudahan Allah jadikan kita orang yang beriman, segala dosa diampuni Allah, mati dalam keadaan iman, husnul khatimah, masuk surga bigiri hisab, dapat syafaat Nabi, dapat syafaat para wali-wali. Amin ya rabbal alamin. La hadhihi niyyah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi bil mustafa liman qasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya rabbi bil baballigh man qasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya rabbi bil فبلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.